Shalom, horas dihita saluhutna. Nahi na Oras, holongan nami di bagasan Yesus Kristus. Tarlimobi, naposo ni Tuhan amang pandita. Horas sama pandita. oras matuto. Horas. Oras, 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 Puji oras. Tuhan. Sehat do ita sudekan amang pandita. Ya, Sehat, sehat. sehat. Puji Tuhan. Sonari Jupang dohita amang daina di parsajarat parsajarat sekolah sabat ima parsajaran palimahon. Uluan ni parsajarata Jehovah do marporang humokop hamu. Ayat siya pilota ima di Bibel Joshua 10 ayat 42. Didok songoron ayat siya pilota. Jala sude akarajai rodi tano na sida rapsahali di taban si Joshua do. Ay Jehovah de bata ni Israel marporang humokop Israel. Martangiang mahita amang dainang ima tangiang pamuhay tapangido ma ada ni amang pandita MC Marmata. Tapasada maruhata harap martangyang mahita. Tuhan Jehovah di bata namin na marhabangsa di Banua Ginjang, dipuji pasal rasarohan namin ho Tuhan. Di sudeding gan di basam, dohotak kapasupasum, naong di palumihonom mo di hami ganuk marsada-sada. Boy hami rap akan aposom, dison ima, naposom pendeta sinambela, naposom pendeta simanukali, naposom pendeta tapubolon, suang naposom pendeta purba, nang naposom pendeta si marmata. Do sude na umbege ima channel YouTube apen batak ministerion na marsiajar hatam marhite sekolah sabat marbahasa Batak. Tuhan tikyope neku parsiajari hai mahatamon saya tiroi hami gan marsada-sada marhite tondimi asaboi hatusi hami dok degan hatamon na gabe bohal di partondion nami totop hami setia totop hami marsigorgor di bagasan haporsion nami sahat rodi harom na padua aliosa upasahan tag elele nayon. Olam marhiti anakmu Yesus na umate humokop kami. Amen. Mulia tema di amang pandita MC Marmata. Tentang yang pamuhay di parsajarata parsajaran palimahon. Songon sabat botari didok songonon tuhita saluhut na amang dainang barita parporangan di Ninebata di bagasan padan Narobi masai mangasapi debata di patuduhon di bagasan padan Narobi ima debata na marhuasos di hasiangan di baini saluhut akan namasa manang songon dia pe parpea ni totu adong do hadumaon ni dohot sakapna. Sonari marsiajar mahita amang dainang di bagasan saminggon. Ima tamulai di hari Minggu. Ima de patorang amang pandita sinambela. Suku-sukun di amang pandita sinambela. Ahado na pinasahat ni Akka di bagasan Bibel sada sa pelualu ayat 21-30 tuhita dopak sakap ni debata na umbalga di na mga lehon tano kanaan tu halat Israel. Patorokon amang pandita sinambela sautik mardongan mauliate.
Maulate Horas Barita Salud. Dame nasihat Tuhan tama na mangingani gano perrohata di nalaho tumangihon do nalaho manjalo hata di debata sian parsiajaran sekolah sabaton. Sahat mahita tutu di parsiajaran ta palimahon inaw pinasahan niya mata pandita manukalit Jahobado marporang humokkopamu. Nung dijahanak kinayat na Joshua 10 atau 42, alay jahama muse di 2 Musa 10:4 ayat 10:4. 2 Musa 10:4 ayat 10:4. Didok hata nito hata Jehovah do marporang humokkopamu asal hohom hamu. Jehovah do marporang humokkopamu asal hohom hamu. Di persiajaraton bahasa pola didok Jehovah do marporang humokkopamu berarti debata makagioton mamorangi halak kanaan ya. Jadi mulai hutu persiajaraton ahado na pinasahat ni ayaton dopak sakap ni debata na umbalga na mga lehon tano kanani tu halak Israel. Jadi adong lison hata porang di persiajaran sekolah sabak nauk ta persiajaran di minggu nauk salpui di patorang do di santa ringot tu parporangan. Parporangan na dong di hasianganon songoni nang dohot parporangan na di Banua Ginjang. Saunari parporangan ni halak Israel maradopon halak Kanaan Jehovah mandok audo marporang. Tabunay hape halak Israel na de. Nasida do naing mangingani tano bagabagay alay Jehovah do marporang humokop nasin. Buasa ikopola di porangi. Buasa ikopola di porang. Alana di persiajarata mulut jahai di buku iya hal kanani mersundut-sundut donasida mangulahon hajahat. Alai dunga di podahon debata tu bangsa Israel asaunang persidohot nasida mangulahon dosa ni halak kanani mulut ajahai di tolu Musa 10 ayat 24 sahat 26 didok dang jadi ramunan muna dirimuna marhitiaha marhite na mangihuton adat-adat ni hasipele beguan ya jala akka ulaon na niulahon ni halak Kanaan ulaon bias-bias naso hinalomohon ni debata termasuk mai di akka ulaon pameleon ya. Jadi alani ramun ni ulaon na sila gabe ramun ma dohot tanoi. Gabe marlulu ma Jehovah dopak nasida. Alai di podahon debatama tu bangsona dia 26 didok sai rado tihamuma akka parentakku. Dohot uhupu ninna debata. Unang ulaho kamu bias-bias. Jadi
nang pangisi ni hutay nang dohot pay solat na jadi mangulahon bias-bias. Alana na sida nung makasomalhon ulahon bias-biason ima ulahon hagigian ni debata. Ya. Asa unang dohot na sida niyan di utahon tanoi alana manangisen na mangulahon bias-bias nakin ikos siaponon na dohosan. So ngalima takas na pandok ni debata taringot tu na mangulahon bias-bias. Di baheni radoti hamuma si radotan mo na maradop ponaho nin debata. Jadi taberang majotutu lam tumakkas. Buasa pola songoni di dok debata ikonimana mamorangi. Marporang humokop bangsa Israel ayak kaulaon hagigian ni debatado na niulahon ni halak Kanaani. Molo taberang itu tu di 5 Musa 10 5 Musa 10 mamukas yan ayat siya asa takas tajaha majolo. Tajaha majolo. Ia dung masuk ho tutano silohono ni Jehovah debatam tu ho ndang jadi ho marsiajar mangulahon maniru bias-bias na niulahon ni akka bangsoon. Bias-bias ima kejijikan ya manang kekejian naso hinalomohon ni debata. Naso tupa adong jupang di tonga-tonga muna sa halak na pabuluson anakna manang boruna siya napi manang halak pangarunding manang si jujurari manak si tabasi ulok manang parsibalik mata manang si bayan panutupi manang partondong manang namanukun begu ni namate ay marbias-bias situtudo rohani Jehovah mida salut halak akka na mangulahon si songoni jala ala ni bias-bias akka si songoni pabalion ni Jehovah debatama akka bangsoy maradoponno ikko sundenggando anggo mardongaton Jehovah debatam ay bangso parbegu akka si soluhonmu somal donasida patangi-tangi hata ni si jujur hari parunding alay ndak songoni pangalehon ni Jehovah debatam anggo tuho. Jadi songoni matakas na tutu hata ni debata na paingot to taringot tu bias-bias aidang dihalomohon debata hape bangso Kanaani naolo mamelehon anak na bawa manang boru-boru tu bagasan api. Ya. Alana adong sada dewa Molok gorna. Jadi molola marsomba tu dewa Molok ikon dipelehon do tu si anak na. Manang anak bawa manang boru petaho. Omma bias-bias na nihasugohon ni dibata. So ngoni dohot pangarunding ya. Si jujurari ya. Ay si jujurari PHP dang dihalomohon debata. Na julay sangado ni parsiajaran parhalaan ya. Jadi mulai di parsiajari parhalaan boy magabe si jujurari. Ado ngari na denggan ya. Ado ngari na sial, ado ngari na jahat. Hape marhite persidaran di hagigihon debatade ya. Songoni dohot parsibalik mata ya. Songoni dohot partondung. Songoni dohot hasipelebeguon. Ikon paholangon manak padaw onde sian parngoluon
molonaing mangihuton debata. Jadi songoni mahape tutu takasna uhum na pinatudun ni debata, ya. Uhum dohot ngolu ni halakanan jala surat pustaha di patuduhon dopak hasomalan dadaholan di jakkon roha alai menghihuton hatani pada narobi di parhatutu roha. Jadi hasomalani nung gabe bakko marsundut-sundut di halak kanaan. HP bakkoi dihagigihon debata ikkondo dileksehon alani. Na pinangido ni debata ikkon dipabali manasida siat tanoi asa unang gabe ditiru bangso Israel ulaon si songoni di tonga nasida, ya. Di bayani ditatap nasida ulaon marsaur tu akabal di bagasan ulaon marsaur nasida tu parsidahot ulaon marsaur menjujui akka dewa dewi mangulahon nasaru. Karena manusia cenderung maniru, ya, maniru. Molodong di ida itornaing do dihutus songoni. Jadi molo diberengaka yanakkon ni halak Israeli pangulahon ni halak kanani marsomba tu gana-ganan dohot pangalaho bias-bias nakin gabe parsidohot manasida mangulahon. Jadi dibayang aturan lebih bagus diporangi, ya, dipatunduk manang diusir dipabali molo na perlu di leksehon ya. Jadi ison bukti, ya, bukti arkeologi patuduhon ia pangisi ni kanan dohot dengan mamelehon akka buah baju nasida tu akka debatabal nasa sitongna ima sibolis, ya. Ima sibolis na sinomba nasida akka holi-holi ni akka danak na ni dapat nasida diropuhi dibugasan akka guri-guri na balga mardongan akka surat na gabe tanda lea ni ugamo nasida jala dia lapatan ni itu akka nasida. Jadi adat hasomalan ugamo ni akanan ima naso hinalomohon ni debata. Jadi omman na pinasahat ni ayaton dopak kita songon dia sakap ni debata. Taringot tu na mangalehon tano kanani tu halak Israel jala ikon diporangi do bangsoi asa unang dohot nasida gabe ramun ay nunga ramun tanoi dibayan bangsoi jala ikon dipatunduk masaluhut akka si somba gana-ganaan si ulahon bias-biasi. Jadi songoni mamak pandita taringa tu parsiajarata hadona penasa niya kayaton dihita dopak sakka ni dibata taringa tu na mangalehon tano kanani tu halak Israel. Maulate ma Tuhan ma nama masu hita salut. Mauliate ma di amam pandita sinambela na paturakon parsejarata di hari Minggu. Sehingga mai boy taulahon di ngoluto sigarupari. Baik, di hari Senin ima di patorang amang pandita simarmata suku-sukun di amang pandita songon dia do debata no so mengampuni dosa hajokatan hajahaton maradopon na so mardosa dohot pasidikon akan pogis gabe sada uhum naso hasirangan sian barita na uli.
patora ko naman pandita jo saudik mardungan mauliate. Mauliate mati itu di napusoni Tuhan, ang pandita si manukalit na mga leo sa datiki, diaw na pasahato persiajaran di hari Senin 27 Oktober. Ima nomor judul Panguhumbolon. Panguhumbolon. So sada suku-suku na iba naki na lao si bahasota sungon dia do debata na so mga pinidosa hajukaton hajahaton maradopon naso mardosa dohot pasidikon akan napugis gabe sada uhum naso hasirangan siap barita nauli sian barita nauli takasta boto ima debata na adil, debata na badia, jala habadiao ni parage ni debata, sada lapatan na dang mga pini dosa, ya. Artinya, dang di luas debata, dosai merajalela di bagasan nguluni galup julma. Ya. Songosada tangiang ni si Abraham na di sada Musa bidu sapulalui mengenai kota Sodom. Disan di patorang do disi pangidoan ni naposoni Tuhan si Abraham Tuhan. Molo adong na jolma na sitong disi bunuom mulo nasida manang nabuhado inna alay molo tajaha di ayat ima di sada Musa 10 ayat 25 ini didok do disi dao masyako mangulahon si songoni membunuh natigor rap dohot perjahat mulota rimangi do kalimat namandok daoma siako mangulahon si songoni membunuh natigor rap dohot perjahat ya berarti adong do pemisahan tujolma nasitong dohot tujolma parjahat ya dohot tujolma parjahat jala muse molo di patorang muse di ima di pasal men di buku pasal men di do di si muse ya pasal 7 ayat 10 sada bahwa debata parholong naking mangalehon keselamatan do tu akajolma na lambas marroha. Jala gudang memang di patorang di buku pasal menon songon dia debata di patorang di saan namaniop keadilan dohot mambahen hasitongan gabe sada alat na manimbangi manguhum aka jolma pardosa ya aka jolma pardosa makana didokon di Roma biduonom ayat 23 ay upa ni tuhor ni dosa do hamatean alai basa-basa di debatado mangul hangoluan saliling-leleng na marhite-hite Kristus Yesus Tuhani. Jadi memang bahasa adong parporangan. Bahasa Israel marporang. Ya, bahasa Israel berporang. Di dok sonon di bagasa persejarah Jehovah makhajong joko porang maralohon dosa nang di dia pe dosai jupang nang di tonga-tonga ni Israel manang di tonga-tonga ni alak keadaan
Jadi bolu tatarik do numaik tu parngolot ta si ganupari ala semar porang do hita maradopon sibolis waso ni sibolis bagasan ngolutta makana ya olo hita talu olo hita morang tergantung tu dia do hita marsi gatung tu de batado manang do tu hagogoon ni pardagingot ta manang hagogoon ni dirita ya manang na hagogoon ni dirita alai takasro ta di si o sude di loas de bata ya di loas de bata rotu parngoluotta asabo hita mamilit isedo tutu na campur tangan asaboi dapotan hamonangok kita ya. Jadi boleh didokter di son ya. Halak Israel bangsa di debatai dang nama lua nasida sian konsekuensi manang na akibat ni dosa nasida. Alai nang penasida marporang adong do debata Jehovah ya na bandongan nasida nang pe songo sada parporango tu diri nasida ala aha ala mardosa nasida di ijiton debata parporangan ni rotu bagasan ngodu nasida nalaho mamuhum nasida alai molo tabereng do tutu ya molo tabereng do songon dia parporangoni didokon di son nasanan di sakapan di parporangan nabadiai tardadap holan marhite molo di ida mangihuton ulau ni debatai ma panguhum ujudi di ida mangihuton dalanon parporangan na niulahon ni halak Israel asing situdo parangena ya asing situdo parangena jadi memang ya orang na diulahon ni halak Israel dakolan porang nalaho mambuan pahamonangon tu haluaon nasida alai hamonangon maralohon ima ya dosa na adong di pagasan parngulon nasida ya suang itong tuaha tu halak Kanaan ya tu halak Kanaan na salelengon nasida daw siya daw siyan debata ya jadi jokon di persejarah totong bahwa debata dang mga loas sungon dia bangsoi manang na jolma ya memberontak mangalo ima tu aturan ni debata marhite hasitongan na marhite hatana marhite patina jadi sungon dia sungon sada penekanan na tuhita apala ditikyon ima debata dang namar porang tu dirina sendiri alai na menegakkan nama munculhon nama pars membain hotdo ima hasitongan keadilan dohot hadameon di bagasan ngoluna marhite-hite tola ukur hasitongan na adong di debat intina di son ya panguhumon dohot porang ima nalaho menegakkan keadilan jadi aso adil songo naking songo tangyang ni si Abraham tu Sodom tu kota Sodom alanu jahat di si alai moladong piga halak son paluau mudoh huta sodomi manang na diuhum do na sampai tu 50 halak alai nunga takas naking didokon dan mungkin diuhum ima na sitong dohot na jahat ya rap nasida alai dipapulik do na sitong dohot akka na jahat sungun dia ma penekanan ni keadilanon ya ikon boydo dipilah alana debatana king di buku pasalmen godang patorakon di si bahkan pasalmen 50 ayat 6 di dokos di san langi pe pabuahon keadilan ni debatado
ya langit ya langiton alam apalagi mah hita jolma na adong pangatusion ya bisu na dilehon ni debata di hita ikut taberen do toho do tutunang ya mardosa do manang daun bolu mardosa do berarti Roma no parporangon tuau ya alai bolo dang mardosa au di palua di Batama au siana siap parporangoni jadi alani itu tuh siang gia matu tuh tabereng debata debata panguhum bolomi manang hakim agungi ya di bagasan ngoluta ibana do adil do manimbangi mamereng mambahen sakakna di bagasan parngulota seagia batutunian didapoti hita gabe jolma nasitong alai dang jolma na parjahat sejungunima parsiajarata di parsiajarata hari Senin seagia matutunian ya marhiti holong ni debata panguhum boloni boy gabe sada pengembangan haporsiam di hita ganuk marsada-sada totop pita mardalan songon lomon nirohan di bata naga mambai sada tolak ukur ima hatana nasitongi di bagasan ngoluta upasa madhita mardongan mau liate Mau lihat tema di amang pandita MC Marmata na patorakon par sejarata di hari Senin. Sonari masuk mahita di persejarata di hari Selasa, ima di patorakon amang pandita Purba. Suku-suku di amang pandita Hasoloman diado di bagasan parange dohot hasomakamu na ikon di upat manang di siapon pasat matu amang pandita Purba mardongan moliate Moliate di suku-sukun ng pinasa niya mga padita si manukali tahasomala dia do di bagasa parange dohot hasomalamu na ikot di upat manang disiapon pasajarata di hari Selasaon imana manguduti pasajarata di hari Minggu ng pinatorang niya mga padita si Nambela nang songoni pasajaran ng pinasahan ni amang padita si Marmata di hari Senin nomor 2 may padobon manang hasi siap Mula tabuka amang inang arang deson di 2 Musa 20 ayat 20 ro di 30 di 2 Musa 30 ayat 2 di 2 Musa 34 ayat 11 ro di Musa di 4 Musa 30 ro di ayat 55 dohot di 5 Musa pitu ayat 20 nang songoni gurang na di persejalanon di son na ikon palaon ikon pasidingon ni debatado akka ulaon menang manang pangalaho manang pamilian so na pinatorang namang pandita sinabela nakingan ikod di palao dui sejulo ni bangso Misir basa pola di palao ala sonido sondo ko namang pandita sinabela nakingan ay jol maon menamasa do di ga ursa inamasa iniula dang di boto manang na diulahon ale diulahon molo mareme jol mareme do Markopi jol markopi do nata so di boto mangulahon maka do ko namang padita sinan bila nakingan jalar takas memang jol ma panil ane ulahon jol ma asal masong narame di ida di ulahon jadi ido na jinaga ni debata di bangsa Israel sakka ni debata di mulana tu halak kanan dada papatuhon alai padobodo pangatusiod do pa akayat na manggobara songot dia hala Israel ikop parsidoho di bagasa parporangon papatuhon mabuan hata na patuduhon padobon pangaleleon dot hasisiap na diulahon dopa pangisi ni tano parpadanan turpuk paduahon sian akka pangatusioni patuduhon hasisiap jalap padong jokon hala Israel nagabe sitatapon sian akka ulaoni na gumodang dopa akka ugasan na marhosa upamana
panobaon gana-ganan dot aka ugasan na dipabahir lau dilipason. Takas disi ia akka ingana sobaon gana-ganan dot akka langgatan gabi inganan perpungon ugamo ni halak kanaan. Damang dainang dison debatadang nagabe pasahaton di bangsa Israel naik ko pamateon na halak kanani. Alena pinangidon debata di pabair, di palau, di paasing, diusir sani palau san hutai ima akasi sobba gana-ganahan. Ala tano na ninganan ni halakanani ima tano padanan. Tung sujadi disi adong panobaon di gana-ganahan. Dan adong gana-gana si sobbaon di hutai. Ala huta padanan doi. Parporangan na badia talumubi manata dopak adat hasomalo dot halak kanan na mardusa. Di sodang nagabe didok nagabe pamatayhon. Pasiap pun halak kanaan ima na mabunuh. Alay di son na patorakon ima nagabe palauhon akajolma na soolo dohot mangihutton pati ni debata. Asa unang gabe pasidoho di si. Ikut do dilipason ni hala Israel saluhut nai. Ala saluhut pangisini kanan doho nasida na dibagasa dilina. Maka tidakon hadaulautan ni debata adorang padogon. Nang saliling ni padogon. Boy paluaon marhite marsao. Disondokon. Alay maladong halak kanani. Songon nakingan. Taringon ni Sodom do Gomora. Nasape 10 halak. Idok kumulanong tuha 10 halak. Jadi do mustahonom mu Sodom dan Gomora aliro ko debata daw dang musnahonok. Jalan lo tabelong tutu songon tikisi Yunus tu Niniwe. Dang jadi musnahonon na halaki dabuhonon na halaki tunggang balikon molo matoba do halaki manang na rodo halaki tise tutuhan. Jadi di sope halak kanape molarong jolma dinasida na naro merbalik tu debata lanon na do haduaon. Sada siya nasida pangisini hutakanan nang ditotuhon lau di pason ima nasida na martabuni di bagasan akka huta na marparik na di bagasa takkang ni roha sa itotong mangalo dopak sakka ni dibata di hala Israel jala marjugul ni roha nasida omma nagabe memang naik kosil pasonon na makana suku-sukun na songonon gabe tuma tutu suku-sukun ongkona to hodo na lamang ripaso kapet debata. Molo sakka ni mula ni papatuhon kanan imalah mangalele pangisini luati. Dadalah pasiap pun nasida. Base kosong ni gudang dibunuh hala Israel. Base tutui ko gudang na bunuh. Ale di soni dokon. Nga memang ngadi totuhon isa man ari tutohni. Jolma akana si jogal rukung akana pajogalhon. Jala na sa totong mangalos dopat sakka ni debata ni hala Israel. Na marjugul di rohana sida. Pasya jala dopa akka ayat ni Bibel na marhadumuat dohon na papatuhon kanaan patuduhon ia sakka mula patuhon ima pabuahon pangaleleon ni pangisini kanan alai gumodang siyan halak kanan song raja parao partakang roha nasida jala di bahini marsada dohot uhum dohot dengan asa marhite hasi siap ni uhum nasida lapatan na iko gabe hasi siap nasida. Jadi disondokon dang nagabiri sakapi di batane komate ale jolma na se mangalo na se tudal sian pati ni debata sian hata ni debata sian sakka ni debata ido nagabi hona di panguhumani. Jadi suku-suku ni nakingan asomala dia do di bagasa parang edo asomala munai kodupat manang dia siap pun gurang talimu bimi sada mai molo di au sendiri na se oloi magabe emosian mangalusi sada sukun molo ngasi bolison di bagasan pikiran niba molo song dihami dokon olo doga bejong jong kariting ala ni hola sada mangalusi na sopas di roha. Jadi oppe perlu do diupat debatasi sebagai rohani ibo unang nian hato patok naik emosi unang hato patok naik darah tinggi niba omma sada na siapun jala somala diro musekan na hasomalan na subuh ma orang pamangan. Kalau udah songoni itu tuh mula nong melayani mula nong ngasih kape malam-malam jam 10 isiga dope tataring isiga dope turun saja mangan. Jadi onak ka soma malam parange dohot na olo makata hatai jolma.
Oh nak kaparanga-parangi na asomalan na ikod dupat manang disiap pon siyan iba sa dili. Jadi nolay suko ng paditas man kali naking dia do akaparange manang asomalo na higulang supatong gudang. Alay hitam hara mga lusi itu di bata kapasaha ma di tutuha di bata na dia do na perlu supatong di bata siya bagas wata sa dili. O mamang paditas man kali sotik taring oni pasajala di arsilason marlongang maliate. Maulete ma di amang pandita purba na potorakon persejarata di hari Silasa. Sanggia mai boy tatu silinggan di persejarata. Maing termasuk ma persejarata di hari Rebo. Ima amang pandita Tampu Bolon. Suku-sukun di amang pandita Tampu Bolon. Ahado persejarah na amang pandita parton dion sian hatakangon ni halak kanaan dopak debata di bagasan ngoluta saunarion. Nah, asa mga tu si ame amang pandita patorak ko namang pandita jasotik mardong. Shalom marita sa luhuna, damang kadok dainang. Horas diaka kita natoktong las rohata manoton mabigi Advent Bata Ministry, manang YouTube Advent Bata Ministry. Mulai ate madi amang pendeta si manukalit nang pasahat to tuhami da suku-sukun. Idok madi si ahado persiajaran partodion sian hatakangon ni halak kanaan dopak debata di bagasan nguluta saunarion. Sebenarnya nak kening mulota payutihut nung di pasahat persejarah sebelumnya. Marhite naposona pendeta Sinambela, amang pendeta Simarmata, amang pendeta Purba. Dition ahama persejarah na buta wereng. Sian hata kangon ni halak kanan dopak debata. Di odolo debata do marhite persejarah non. Ima asa dapat ta tuduan malua ana tu si buat tota si tapot ta siat persejarah non. Menurut tabereng di buku persejarah ta Paletikion di 5 Musa 20 ayat 10 baru ayat 15 1 2 10 lalu ya songod dia nani pasahat ni debata tu bangsa Israel dia ka saluhna huta na adong di Tanah Kanaan. Molo di ayat tajaha di ayat 10 di 5 Musa 20 idok songonon alai anggosian isini akka huta ni akka bangso perbigon akka silehon ni Jehovah debatam tuho bain pertalianmu dan jadi panguluanmu nanggosada namar hosa. Bahkan idok disi ikon sun sude bahenonmu. Wasa ikon sun sude bahenonmu asa unang nasida mengajar rontuhamu mangulahon hobar tu saluhut bias-bias aka na binahen nasida pasangap debata nasidai. Asa unang mardosamu tu Jehovah debata munai. Jadi di bait debata do aturat tu bangsa Israel, bangsa yang dipilih ni debata. Baru molota payutiut demu saya di buku 5 Musa 10 ayat 12 rodi 10 lalu idok disi molo adong ayat 10 opat idok sono di 5 Musa 10 tolu nungaruar deba bawa akala perwa Belial sian tonga-tonga muna jalan nunga pola di ela merbalik halak isini hutana sidai ninado beta hita asa ita soba debata sileban aka naso tinadamunai nasai laon airokon disi idok debata dia 15 ikon sukunon muna jala risi han muna jala takas sulikitanmu
pa ngalahona HP idama hasit tonga do hatai jala adardo masa bias-biasi di tonga tamuna. Hairokon di selanjutnya ikon hamudo mabunuh isini huta sisoni marhitisian baba ni podang. Ikon harom honon muna ia hutai rabdot sude isina dot pinhanna marhitisian baba ni podang. Ya. Ikon bunuhon. Jadi ana buih tabereng sian persejarah non. Sian cerita-cerita nih taringot tuaka bangso-bangso Kanaan. Asabui gabe sada tuduan mabain hita malua. Molo di perperangan danga dong songon persejarahnya idokot danga dong netralitas. Manang bahasa Heber madok ya serem berpihak jala menerima ya. Jadi ise na mangulau sada ulau dosa iko siap memang majalo konsekuensinya mati dimusnahkan dipason ya serem. Jadi dengan netralitas jala ikut dipilit danga dong gabe yarong istilah madok kosonon atau yang ada selamat atau hutiuk maun hugolomaan. Udah foto Tuhan ali asa malua. Alai ikon adong do sikap na totu dibain ganup-ganup akka nama kaholongi debata. Dada alani garis keturunan madapot bebas haluau ni daw ya alai ikon marhite-hite hias nirohatta marhite-hite kebebasan na ni Leon ni debata tu hita termasuk tu bangsa Israel songoni manang tu hita ya dan mau didokot di buku Alpha Omega jadi sada halaman 20 sia. Debata dakka memaksa nani rohana tu jolma. Ya. Di halaman debata do asa tubuh sian ganup rohani jolma holong mariti kebebasan dada alani paksaan. Ya. Jadi habibasan nani leon di debata ikut benar-benar mata tapi lit doh sasitong na. Tajalo do debata manang. Tajalo do batana asing. Jadi itu ala nadok kaningan haluau ni dilihat debata bebas dada alani garis pinopar ni isiau. Ya. Contoh. Tabotu takas cerita ni si Rahab halak Gibeon boy mengubah nasida alani kebebasan nani jakon nasida maka holongi Tuhan ipadari dahon nasidai imanang ta persajari di persajaran nasalpu dipilih nasida mangului debata dada mangului na asing idoalana idok di hatani Tuhan di 5 Musa 20 ayat 10 sia idok songonon 5 Musa 30 ayat 10 sia. Jowokuma sadarion langit do tano gabe si tidangiku dopak kamu. Pabuanong hupa piliton tuhamu hanguluan dohot hamatean. Pasu-pasu dohot toru-toru. Di bahini pilit ma hanguluan ni asa manguluho dohot pinopar musuh. Jadi dilihat do tu hita kebebasan ya tuduhan kebebasan mengulahon nadia do si ulahonota dakola nih didok museda di buku Joshua 5 Musa sorry didok museda di buku
Joshua 24. Dung tanya anak ke 5 Musa 30 ayat 10 sia. Joshua 24 ayat 15 idok sonon. Omma tong nani odolo ni si Joshua. Alai molotung sogoro hamuna mangului Jehoba. Pilit hamu ma sadarion manang isi naing uluan muna. Manang debata siliban akana ni uluan ni opumuna baribani batangaki. Manang debata ni hala amori na puna tano na ninganan munai. Halayang wahu do dongaku sajabu. Ikon Jehoba do uluan nami. Jadi si Joshua di patorang imana tuduan nagai bagian di mana dohot saluhutna pangisi ni jabuna. Jadi di sanariope molo tabereng do suku-suku nakaningan persejaran ahado sian hatakangon ni halak kanan dok pak debata di bagasan ngulutta sadarion nabu betotta. Molo nasida mamilit naga bisa pilih nasida madapot jia tu nasida baik i halak kanan bahkan musenang halak Israel ya bangsoni debata sonari hita ahado nang pilih totta tu dua dia do nanang sibu totta ya jabar dia do nagabe bagiatta di bagasan perngulutta ilot debata do tu hita bebas mamilit apa nama saya tikion di hita ya mungkin perekonomian na sulit mungkin tekanan na asing na sulit ya bahkan di zaman akhiron mungkin gudang mayoritas kita minoritas ya tapi litma dohot bebas tu dua dia do nagabi tu dua ta jabar dia nagabi jabarta tapi kiri dohot manat postro haku songon hatani Tuhan apa letikion iya debata mangalehon tuduan bebas dihita ngamilit dada alan dipaksaan anggiat ma boleh lam tubuh siar rohata bahkan hodak kolat tubuh lam magodang siar rohata holong nasiat debata nong tarsua di bagasan dirita jala marite hite holongima tapi lit debata di bagasan las niroha asa dapot ta hanguluan songor suku-sukun ni si Joshua nakani anggiat megebe sada tantangan di hita saluhutna buado hita debata ada pilih tota bahkan tajamin dobui dongat saripeta keluargata dongat sajabu berani madokon mamilit debata anggiat ma persejarah nasotikon nau pasa kita boleh gebe tantangan jala tarimak rimangi tapi lik matutu tu dua dia do nagabe bagiata di bagasan perngelota imahatani Tuhan nabuhu pasahat mari persejarah non mulai tema dita saluhutna butima Mau lihat tema di Amang Pandita Tampu Bolon. Patorakon persejarata di hari Rebo. Waing pasuk maita persejarata di hari Kamis. Ima di patorang Amang Pandita MC Marmata. Suku-sukun di Amang Pandita. Pengajaran dia do Amang Pandita. Nanilehon ni barita on. Taringot di roha. Ni bata na umbagas tu huriana jolma manusia. Patorakon Amang Pandita Josotik Mardongan. Mau lihat matu tu dihita saluhukna damang dainang dohot sudi akan aposoni Tuhan nang mangaradehon persiajaran di bagasa saminggon saat mahita tu persiajaran hari Kamis 20 Oktober na berjudul Raja ni Hadameon ya nunganakin di patorang akan aposoni Tuhan sungun dia debata mandongani dohok mangalehon pilihan tu akka bangsona tu akka ganuk jolma
dia do nahombar si ulaun nasida di bagasan parangulon na. Jala memang mulut tabereng do tutu naki nang di patoran ni akan apun ni Tuhani di luas debatado ro parporangon di parangulun nasida ya di parangulun ni jolma di parangulun ni bangso na dipilit nai ya alai tonggo ikut tabereng sungon dia debatai ima debata parholong debata sibuan dame jala debata na mga lehon na hombar na niula marhite-hite pilihan ni na dibayan ni akka ganup jolma di bagasan nguluna. Jadi di doko musya di parsejarah tahun di patorang do sungun dia Raja Hadameoni diari parpudion didokon molotung pe surung di persiajaran di hari mingguon ima parporangan nati naon jala didongani debatana di bagasan pada Nairobi boy dodohonota adok turpu na asing na dos argana di bagasan akas surat hasuri rangon pada Nairobi ima ulaun tu jolo dopak masias nagok hadameon ya nagok hadameon jala memang di patorang rison songon dia di bata gok dame ya gok dame bagasan ngoluna di patorang do songo sada kisah ni ya bangso ni Israel namar porang dohot ya halak aram di patorang mai di dua raja-raja bidonom ayat walu sahatu ayat 20 tolu ya dison luar biasa ya luar biasa ditiki raja Aram papunguhon akka serdaduna nalaho mamorangi bangso Israel ya sa do baritai tu naposoni Tuhan ima si Elisa. Jadi sebelum bergerak bangsa Israel melewati akal yang satu nasida ya di pasahan naposon Tuhan si Elisa do turah Israel ya asa unang nasida melewati manang mardalan sian inganan naung disergap ya na disergap ima pengintai ni aka prajurit tentara ni halak Aram Isam. Jadi terboto doon tu Raja Aram ya terboto do tu Raja Aram. Jadi disukundo Raja Aram tu aka prajuritna isi do pasahatum baritai bahasa boy terbongkar rahasia penyergapanon tu Raja Israel ya. Jadi adong do pabuahon mungkin tong mamata-maton ya na posoni Tuhan na adong disan imba si Elisa ido na pabuahon tu rajai. Jadi berencana do nalaho manakup si Elisa jala disuruh do ima aka tentarana nalaho manakup si Elisa di dia tinggal si Elisa di patorang di ayat pasal 10 toluhon bahwa naposo di Tuhanon tinggal ibana di dotan alai duksahat borngin nasida dung dungo ma ima si naposo di Tuhan si Elisa panurilang Elisa on dibereng matu luar tutu nunga godang pasukan berkuda nalaho manakup ibana jala rodo ima naposoni si Elisa manopot si Elisa na mandokon ya bolo di ayat 15 bagian terakhir idok kondisi ya celaka tuanku ya alai rodo si Elisa mandokon tu naposonei unang homabiar ayat 10 unggodang do
nandongani hita inna godang do namandongani hita. Jadi ya di doko soni martangi yang masih Elisa mangido tu debata asa dibuka debata ima mata ni na posonei asa diberek tutu songon dia do keadaan na sebenarnya na adong di humaliang nasida. Jadi dung diberek tohoma tutu ya gokma di atas didoloki pasukan berkuda na makyangi inganan ni si Elisa. Alai duk turun ima suruhan ni Raja Aram na lao manakur si Elisa. Martangiang do muse ima na posoni Tuhan si Elisa. Dipagidohot tu debata asa dibahen debata ya pangale laon manang na asa buta mata ni ya ima tentara Aram naro nalahu manakub ibana. Jali dung buta idokon debat didoko si Elisa do salah do tujuan muna. Salah do tujuan muna. Jala dibuan ibana ma tentara Arami tu inganan na asing ima diguari ima di huta Samaria ya di huta Samaria. Duksaha di huta Samaria di padopak ma tuaha tu raja Israel di padopak mana sida tu raja Israel jala martangi yang mamusesi Elisa tu debata na mangidohon asa di lehon debata mamuse ya parnidaan tu pamatang nasida ya dang buta benasida tentu sani heram manasida bahwa nasida nunga betutu merhadapan langsung dohot alo nasida ima raja Israel alai rodo raja Israel mandokot tu pengunurirang Elisa na mandok di simolo tabereng di ayat 20 sada ya namangidohon upamate manasida in dipangidohon alay ahamay do ko si Elisa ya daw na ya singkana daw na alay leam manasida mangan leam manasida minum jala loas manasida mulak tuhutana ya tabereng di sonsongon dia gambaran ima raja Hadameoni ya marhite-hite panurirang Elisa ya namambayan dame namambuan dame baik tu alona nang tu dongan tu bangso Israel apala ditiki ya jadi mulota jahdo tu songon dia hatani Tuhan ya ima di Matius bintu 5 ayat sia tohoma di dok kondisihi Matius bintu 5 ayat sia di dok kondisi martua ma sibuan dame ay guarondo nasida anak ni debata ya guarondo anak debata tohoma tutu panurirang Elia sahalak na poso di Tuhan mamboan dame nang petu musuh suang-songoni tudongan nasida sehingga matutunyan sada suku-sukun naung di pasahat na poso di Tuhan na king ima pendeta si Manukalit pangajaran dia do na dilehon ni baritaon taring di rohani debata na umbagas tuhuriana jolma manusia ya pengajaran dia do naing manihan hita gabe akan na poso ni Tuhan mangihuton debata ima debata sibuan dame ya raja dame jadi na manang na dia pehita maringanan alahita si yuton debatado si yuton Jesus Kristus na sibuan dame na imanya kita tong gabe pangihut na sibuan dame di dia pehita maringanan nang tu aka alota mungkin na maralo tu hita ya
na magkasugohok kita di bagasan ulo na sida nang tu di bagasan rumah tangga ta manang na di humaliak kita dijauhi ta sebagai naposo ni Tuhan sebagai kuria ni debata asa naik manang hita sibuan dame di bagasan nguluta om masong sada persejaran di hita na boyu pasaha di hita di persejaran hari Kamis pasaha ma mardongan mau niate. Boleh atau di amang pandita MC Marmata na potorakon persejarata di hari Kamis. Sonari masuk maita tabege rimpunan di bagasan sa minggon. Baik, maudate mata pasahat tu magpandita si Marmata na pasahaton dihita persiajaran hari Kamis Raja ni Hadameon. So naripe ta si pulima persiajaraton. Di persiajaraton nga takas nakita bagi persiajaranon dihita salut. Lumawi man ito kamo ama nami, ina nami, ng ali-ali nami, diaka ng mga lehot tikina do rohana tumangiyon. Siyan parsiajarah sikola sabaton, sayang giya madiparbisu itu hakita. Di parsiajaraton, dapat kita datok songon nagawe sada pangaripunan. Jadi berengot tama adong dua punguan, dua persauran ya. Persauran na badia, dohot punguan na ramon. Jadi buasa adok si porangon, ima aka punguan na ramon. Asa tinggal mapunguan na badia, lao mangingane tano baga-bagay. Nah, di persyajaraton, nakin ngatakas, adong dosa ni halakanan. Alay molo tabereng di parngolut ta si saunarion, dosai adong di parngolut ta. Ngulu ni jolma ditikin na parpudia. Ya. Halak batak adong gudang nasarupa. Ya, nakipa ngarunding. Ya. Partondung. Parsibalik mata. Adok si jujurari. Ya, anong dalak batak. Alay si pelehon anak manang buru tuapi dang memang danga dong ya. Alay adong mo sinakin didok manukun begu ni namate. Anggon gudang do namasa tutuan. Nakpe halak Kristen iwana say porsea dope di simangot. Porsea dope nakpe mati opuna mangulu doang gotondina. Jadi olo na sida lao manukun tubegu na mati. Jadi alani marhite persiajarton tapi kita na kinadok panguhumbolon. Uhuman na do aka sarut na manglahon na giduk na so hinalamohon ni debata. Iya na hinalamohon ni debata imahamubaw ni roha pertobatan. Dang leksehonon na halakanani agari na sida mubarohana dung dibege barita hatahuton naong pinatupan ni bangsa Israel. Alay marsundut-sundut na sida dang barnamuba alani ikon diporangi do. Idowan na didok halak kanani ikon dipabali diusir marang diporangi. Alay Jehovah do marporang humokop halak Israel. Nah, jadi di sana taberang matutu dileon do kesempatan. Nakapesong ni aka hagigian na niulahon ni bangso kanan. Dileon do tiki to na sila dong hamubandro. Lau mamilit manodo imanakin todoan na pinasahan niya magpandita tapubolon ya. Molo todo maluwa berarti tayo huton
patik dohot lomo ni rohani debata malua mahita tutu. Ya. Ahita do madodo dalan haluan. Tawot takas debata lambat terimas do. Saludo jol mamardosa. Ndang anong naso mardosa. Alay di na manggunahon kesempatan ni daksude halak gabe paubahor rohana. Didok di persejarah sian komentar Alkitab jilid 2 halaman 1005 bata pabuahon dia alana indang piktor mangalele halak kanan. Adong alana bahasa lang piktor langsung dipabali di bata. Dang sukot depe hajahatan ni halak amori. Marhiti hajahatan nasida dohot manat nasida membuan diri nasida saat roh di ujung habengeton ni debata jalan nasida disiap. Di paite debatado sa di puncak kamuban roha alayang gubangsoi siano puna amana satu pinoparna mangulahon hageduhon donasida. Gabe disiapon ma nasida. Molo so dapo dope tikina jalandang sakot dope hajahatan nasida parumuman ni Jehovah di sundat. Jadi kesukot ro di Banua Ginjang do nasa nasida siap pono ni di Batama. Langsung ni do naktuhita. Nakpenakin di doson dosa ni halakanan alay tuhita di sanarion molo taulahon do dosa ni halakanani hita pe siap ponon nama. Alirang pitor sonari di siap pon. Dung sukot di tikina dapat panguhumian ya. Tu ganuk bangso dilehan do partikian. Manang bangso dia pe dilehan do partikian na sodong hamu bawon ni roha bertobat. Nasida naso manangihon patik ni debata. Mangalak kasian hajahatan nasada tu hajahatan na mangihot. Sehingga mersundut-sundut mahajahatoni. Aka pinaparnasida panean ditondi hajukaton na tua-tua nasida jala jumukat sian aka ama nasida sahat rodi rimas ni Jehovah mangonai nasida. Jadi lam jahat akhirnya sahat nalitiki pangumion tidak pangumion. So ni madot talakan ikon diporangi manasida. Tongala nih. Taihuton ma patik dot lomoni rohani debata moladong musutta debata ma marporang dop nasida. Say Tuhan ma namandongani hita ditpay ma kapasu-pasu na uli pasu-pasu na dengan dihita saluhut na. Horas ma dihita saluhut. Horas. Mau lihat tema tu amang pandita sinambela nama bayan rimpunan dihita saluhutna. Tatutuk ma persejarata di bagasan saminggon tapangido ma harian ni amang pandita purba tangiang panipuri. Tapos ada marata matang yang menghita. Ale Tuhan jauh pada bata namin na makawaso di Bano Gijang, madok mulati kami Tuhan di pertikyanon, ala asid aholam nuraham na mangiling kami, di nalaho, di naparadihon, pasajar 10 sabat kami Tuhan di pasajar palimahonon. Sehingga ama Tuhan, sudah hatan di Tuhan nang upurang-arang kami, nang uparade kami, boy Tuhan gabi buhal nami, na mangarade kami Tuhan, manomu nomu halrom na padua song ni na ubege apen bata administro Tuhan sehingga ma tutong nasida Tuhan diramoti de bata jalo boy Tuhan pasidohot tami di hari surga surga no pinaradem Tuhan Tuhan upasa tami sudah nasangulu do patikan nami di depanmu marhite gona namu matami kami Tuho amin. Mau lihat yang pandita bayan tangiang panipi persejarata. Tuhita amang dainang saluhutna namang hiton Advent Batak Ministrion mau lihat godang ma saya ma debata memasuk-masuk hita surina manang diri apa hita maringanan.
Talu mobi mulai tegodang ma di naposo ni Tuhan, amang pandita si Marmata, amang pandita si Nambela, amang pandita Tampu Bolon, dohot naposo ni Tuhan amang pandita purba. Mulai te amang pandita Maliate. tuhita Moliate. saluhut na unang lupa hita amang dainang ma-subscribe, like, dohot membagihon tu akanongatta di YouTube Advent Batak Ministry on. Songon upasa panutup tapangido ma amang pandita Tampu Bolon. Sian balige tu pakat baru unang lupa sehingga ditarutung manungor talam durian. Sai sude mahita tarpasu-pasu nama bege jalan manggulahon hatani Tuhan. Matutu. Matutu. Halak Israel sian Misir tu tano Kanaan. Gajang doi molo mardalan. Manang di dia pehita maringanan. Satoktong ma diramoti Tuhan. Matutu. Matutu. Salak siya si depuan tonggi sapot alay jegis do tabu dipangan. Satoktong ma dingulu tatapilit Jesus na mangalehon haluaon. Matutu. Matutu. Horas. Maliate horas. Horas